Azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi. Surfet-iyi. Ansuf yis-wen ɣer yiles akked yidles amaziɣ. Ass-agi cufent wallen-iw seg yiḍes, ass kamel deg taguni. Cukkeɣ d rriḥa n likul neɣ amek, ass kamel d taguni, surfet-iyi. Rniɣ wteɣ akermus azeggaɣ iwaquren. Wagi gar tacwin kan, surfet-iyi ihi. Uɣaleɣ-d ɣur-wen s wawal akked lmeɛna-s neɣ awal akked unamek-is. Ad ken-awiɣ ɣer zik-nni, asmi tella nniya, asmi tella tegmat, tella yiwet n teqcict tuḍen nezzeh. Sersen-as-d ameṭreḥ-is neɣ amaṭlan-ines zdat n ṭṭaq i wakken ad tettwali ɣer berra. Tezga teqcict-nni tettwali yiwet n ttejra, tettwali iferrawen-is ɣlin-d yiwen yiwen. Teqqar-as i weltma-s: "A weltma, asmi ara d-yeɣli yifer aneggaru, imi ara d-iddu leɛmer-iw, ad d-taweḍ tmettant-iw." Teqqar-as weltma-s: "Xaṭi a weltma, ur ttaggad, ur tettmettateḍ ara." Tenna-yas: "Yufa-tt wul-iw, nniɣ-am a weltma, asmi ara d-yeɣli yifer-nni aneggaru, imir ad d-iddu ṛṛuḥ-iw, ad ssawḍeɣ leɛfu Ṛebbi." Tenna-yas weltma-s-nni: "Ihi ifer-agi werǧin ad d-yeɣli deg wul-is." Taqcict-nni terǧa lexrif-nni irkelli, neɣ amwan, amwan i s-neqqar i lexrif s tmaziɣt, ur d-ɣlin ara akkit yiferrawen n ttjur-nni, plutôt ɣlin-d akkit anagar ifer-nni yeqqim yelseq ur d-yeɣli ara. Ihi ur d-tewwiḍ ara tmettant n teqcict-nni. Tɛedda tefsut, iɛedda unebdu, tɛedda tegrest, iɛedda umwan nniḍen. Taqcict-nni tettraǧu deg yifer-nni ad d-yeɣli, yegguma ad d-yeɣli. Tḥerṣ-itt weltma-s, teqqar-as: "Ečč ihi, atan ihi ur d-yeɣli ara, ihi ur tettmettateḍ ara." Taqcict-nni tuɣal tettett, tuɣal teɛǧeb-as tudert. Ass-nni teffeɣ-d s tuffra n weltma-s, truḥ terza ɣer ttejra-nni, tufa weltma-s teddem-d lesqa, telseq ifer-nni i wakken ur d-iɣelli wara. Ifer-nni yeqqim-as d asirem i tweltmat-nni, yes i teṭṭef tarwiḥt, ur temmut ara. Akka i d taweltmat, akka i d tagmat. Nessaram ad d-uɣalen wussan anda atmaten d atmaten. Aɛebbuḍ awer i ten-yebḍu, aɛebbuḍ amcum, d beṭṭu kan i ibeṭṭu imdanen. Gma-k, gma-k, weltma-k, weltma-k. Gma-k d weltma-k d arraw n baba-k d yemma-k, ansa ara d-tawiḍ gma-k d weltma-k, ala beɛda ma iruḥ baba-k akked yemma-k, d assaɣ n twacult tameqqrant. Ssarameɣ teɛǧeb-awen teqsiṭ n wass-agi. D lwaǧeb asirem ad yili deg wulawen ad yefti, xas akka lweɛda iteqqes. Ifer yessader taqcict ur temmut ara. D lwaǧeb ad neṭṭef deg usirem, imi ddunit d urfan, ddunit d ddunit kan, ddunit mačči d lǧennet. Qwan deg-s wurfan, qwan waṭṭanen, yeqwa beṭṭu, meɛna s usirem nezmer ad d-nessufeɣ imal zeddigen, imal yessefraḥen. Eǧǧet asirem neɣ get asirem i tudert-nwen i wakken ad tizdig tudert-nwen, i wakken daɣen ad tesɛu initen neɣ les couleurs tudert-nwen. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser, ma d agla teɛǧeb-awen tvidyut, ur ttɣellut ara tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, teɛǧeb-awen mliḥ mliḥ, ayɣer ad teǧǧem wagar-awen kan. Ceggɛet-tt i yimeddukal-nwen, ineɣma ad d-sfayden ciṭuḥ seg wayen i d-nenna seg wawal akked lmeɛna-s. Tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, srid seg taddart n Iwaquren. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser. Ar tufat, ma yebɣa uḥnin.